Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat santai dan fun reading, iaitu dia yang mulai mencari-cari kamu, tetapi mengapa? Teman-teman, di topik bacaan kali ini kita akan cuba mencari tahu siapakah si dia ini yang sepertinya udah mulai resah dan gelisah dan mencari-cari kamu. Dan mengapakah dia mencari-cari kamu saat ini? Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya terapkan bahawa genre reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang dipaparkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita akan mulakan dan kita akan cuba melihat siapakah orang ini yang mulai mencari-cari kamu detik ini. Siapakah sosok orang ini yang sedang mencari-cari kamu? Siapakah dia? Dan mengapakah dia resah dan gelisah memikirkan kamu tentang sesuatu yang berkaitan dengan hubungan kalian detik ini? Mengapakah dia mulai resah dan gelisah dan mulai mencari-cari kamu? Oh wow, teman-teman, Five of Pentacles. Saya menangkap energi seseorang yang sedang dalam kesulitan. Sama ada dia dalam kesulitan keuangan, ataupun saya merasakan orang ini juga mempunyai sedikit ciri-ciri seseorang yang menghindar daripada kamu surprisingly, dia melakukan ini. Dan kini, setelah menghindar dari kamu, dia pula yang mencari-cari kamu. Saya menangkap daripada berlandaskan kartu Five of Pentacles ini, sepertinya orang ini memang sedang mengalami kesulitan keuangan atau memang sudah lama mengalami kesulitan keuangan, tetapi dia seperti tidak mahu membebankan kamu. Dia merasakan sepanjang perhubungan kalian, dia sering dan banyak membebankan kamu. Nah, kini dia tahu diri, dia pernah menghindar daripada kamu, tetapi ketika kamu mulai menghindar ataupun kalian tidak berkomunikasi, tidak bertemu, apapun yang sedang terjadi di hubungan kalian detik ini, mungkin ada hubungan yang sedang jedah, berpisah dan sebagainya, dia merasakan cukup kesepian, penuh dengan rasa kesedihan. Seolah-olah memberikan saya gambaran dia bertindak untuk menghindar kamu kerana dia tidak mahu membebankan kamu. Tetapi ketika kamu menghindar dan benar-benar tidak mahu lagi berkomunikasi dengan dirinya, dia merasakan dirinya ditinggalkan. Nah, sepertinya it is okay jikalau dia menghindar. Tetapi jikalau dia menerima hakikat yang kamu yang menghindar, ini bukan sesuatu yang okey buat dirinya. Nah, begitu Orang ini sepertinya sudah lama mengalami kesulitan keuangan dan dia cukup bersedia jikalau dia ditinggalkan sebenarnya. Dia seperti sudah menyedari suatu hari nanti kamu mungkin akan menghindar, tetapi mengalami kesukaran untuk menerima kenyataan ini. Di sini teman-teman saya merasakan hubungan kalian ini ada berkaitan dengan keuangan. Mungkin kamu banyak membantu dia daripada segi keuangan ataupun kalian pernah bekerja sama. Saya juga menangkap selain daripada bekerja sama, mungkin hadir dari tempat pekerjaan yang sama, mungkin juga hubungan ini diawali dengan persahabatan yang baik. Tetapi di sini teman-teman kamu sudah banyak membantu dia. Nah, mungkin juga orang ini pernah membantu kamu, tetapi tidak sebanyak yang kamu berikan. Kamu sering membantu si dia dari segi keuangan mungkin membelikan barang-barang keperluannya. Tetapi kini jikalau kamu tidak lagi berkomunikasi dengan si dia merasakan dia seperti sudah kehilangan kamu sukar mempercayai bahawa perkara ini benar-benar terjadi seperti itu. Saya menangkap dia seperti merasakan dia masih ingin membuktikan dirinya kepada kamu. Dia ingin perbaiki hubungan ini. Dia tidak boleh begini sebenarnya tanpa berkomunikasi dengan kamu. Dia merasakan seperti kehilangan sosok yang begitu berharga di hatinya dan dia masih ingin datang mencari kamu, inginkan sebuah pertemuan. Saya tidak tahu dari tadi seolah-olah ada perkara yang ingin dia bincangkan.
Seperti sudah lama ingin memberitahu kamu sesuatu, tetapi I don't know you guys ya, seperti tidak diberikan kesempatan itu. Kita akan lihat lagi ya. Orang ini juga cenderung bekerja sama dengan orang banyak, teman-teman. Dia bukan seseorang yang bekerja sendiri ya. Yang pasti orang ini makan gaji, bekerja under somebody, begitu ya. Ataupun dia bekerja dengan lebih daripada 2 atau 3 orang. Ada kolaborasi, bekerja sama dengan orang lain seperti itu. Di sini ada the devil, guys. Oh, gambar ini saya perlu block, teman-teman ya. Okey. Energi kemelekatan ya. Seseorang yang benar-benar tergoda, tertarik dengan diri kamu dan merasakan dia benar-benar seperti... Saya rasa ini terjawab, teman-teman ya. Mengapakah dia merasakan begitu gelisah, sedih ya, ketika kamu mungkin tidak menghubungi, kerana ada sisi ketergantungan kepada kamu di sini. Seseorang yang benar-benar ya melekat dengan energi kamu dan ada ketergantungan, codependency dengan kamu di sini. Maka ketika kalian tidak berkomunikasi, tidak lagi berhubungan ya, dia merasakan benar-benar kehilangan kamu. Ada energi kemelekatan yang sukar untuk dia lepaskan. Orang ini gagal move on dan dia masih memikirkan kamu. Walaupun dia cuba berkali-kali, teman-teman ya, tetapi seperti temptation ini ya tetap hadir dan dia merasakan seperti detik ini ya, dia merasakan seperti sudah hilang kontrol, mulai hilang kontrol, mulai hilang kepercayaan kamu. Tetapi dia masih lagi begitu tertarik. Dan dengan kehadiran the devil ini juga ya, saya menangkap energi seperti dia mulai merasakan mengapakah dia begitu resah dan gelisah, kerana dia mulai merasakan bahawa kamu, you are putting a restriction. Kamu mulai seperti menjaga jarak, menjaga batas, sengaja melakukan ini. Sengaja seperti tidak mahu bertemu, tidak mahu berkomunikasi, mungkin dengan alasan kamu sibuk dan sebagainya, tetapi this person know better ya. Dia menyedari bahawa kamu memberikan pelbagai alasan untuk tidak bertemu, untuk tidak berkomunikasi. Kamu sengaja membina benteng itu. Kamu sengaja membina sebuah barikade, teman-teman ya, untuk memisahkannya, seperti menjaga jarak. Kamu menjaga jarak dengan orang ini. Kamu sengaja melakukan ini. Nah, ini sesuatu yang dapat dia rasakan. Itu yang saya rasakannya dengan kehadiran the devil ini. Kita akan lihat lagi ya. Wow, teman-teman, dia seorang yang benar-benar kecewa ya, dan sering bertanya-tanyakan ya kepada dirinya akhir-akhir ini, mengapakah perkara ini sepertinya sering berulang di dalam hidupnya. Sering dikecewakan, setelah berjalan ya untuk beberapa waktu, dia pasti akan ditinggalkan. Dan dia bertanyakan ya, mengapakah ada energi yang seperti ini yang sering berulang di dalam hidupnya. Ketika dia mulai menyayangi kamu, menyukai kamu, mempercayai kamu, kemudiannya dia akan dihindari. Dia akan dikecewakan, akan ditinggalkan. Nah, ini membuatkan dia gagal move on. Gagal move on daripada energi yang cukup negatif. Ketika dia ingin bertindak untuk menjadi orang baru, orang yang positif, kembali lagi ke coming back to the same point. Seperti berputar-putar di situ sahaja. Sering ditinggalkan, sering dikecewakan, sehingga orang ini traumatik ya. Seperti mengalami sebuah trauma yang begitu sukar untuk dilepaskan. Kini dia bukan saja gagal move on, gagal untuk happy, tetapi dia tidak bertindak untuk melihatkan sesuatu itu ya dari sudut pandang yang positif. Nah, kamu lihat ya, ada 2 cangkir yang masih berdiri di belakangnya, tetapi tidak dihiraukan. Yang dia fokuskan sesuatu yang terjadi. Seseorang yang sudah tidak mampu lagi ya untuk berfikir secara positif. Saya tidak tahu, teman-temannya, ada keinginan yang cukup dalam di sini ya untuk memperbaiki hubungan dengan kamu. Ada keinginan yang cukup dalam untuk datang mencari kamu, membuktikan bahawa dia tidak seperti ini. Dia seperti tidak mahu ya kamu meninggalkan dia, mengabaikan dia, tidak berkomunikasi, dan dia cukup kesepian detik ini, teman-teman ya. Dia sedang dalam kondisi yang tidak baik-baik sahaja. Dan saya menangkap energinya yang very mellow ya, sangat sedih, kesepian, kesendirian, berfikiran negatif dan sebagainya. Kita akan lihat lagi. Maaf, teman-teman ya, jadual saya sangat padat dan hari ini saya sedikit kepenatan. Maka maafkan saya ya jikalau ada kata-kata yang tersilap ya. Okay guys, di sini ada 8 of Pentacles. Seseorang yang mencari cara. Dia menyibukkan dirinya ya dari pagi sehinggalah malam dengan menyibukkan dirinya dengan pekerjaan.
seperti ingin mengalihkan tumpuannya ya daripada terus-terusan memikirkan kamu. Maka dia menyibukkan diri dengan pekerjaan, dan pada waktu yang sama ketika dia gigih bekerja, dia cuba mendapatkan cara, teman-teman, berusaha dengan penuh ketelitian untuk melihatkan where did I go wrong, di manakah salah silapnya si dia. Apakah mungkin ada kata-kata yang menyinggung perasaan kamu, perilaku yang mungkin ya kamu tidak sukai sehingga kamu berubah seperti ini. Dia merasakan ya, kamu bukan saja membina, putting on a barricade ya, kamu bukan saja seperti membina benteng, teman-teman ya, tetapi kamu seperti how to say this ya, sengaja mencari alasan ya untuk tidak lagi berkomunikasi. Intinya kamu dengan dia sudah tidak serapat dulu. Nah, seperti itu ya. Intinya kamu seperti sudah mulai tidak semesra dulu ya, mulai jutek seperti itu, teman-teman ya. Itu dapat dia rasakan di sini. Okey, kita akan lihatkan lagi, teman-teman ya. Wow, di sini ada, wow, ini seperti shadow ya kepada the devil card. Kini kamu mendapatkan the lovers. Okey, ini mungkin saya tidak perlu block ya kerana saya akan shuffle kemudiannya. Bottom of the deck ini, teman-teman, menunjukkan kartu lovers ya. Sebenarnya kartu lovers ini sama dengan kartu the devil. Perbedaannya, di tengah-tengah ini ada seorang malaikat pelindung ataupun leluhur ya, malaikat penjaga. Tetapi di kartu the devil ada seorang devil, teman-teman ya, ataupun syaitan yang berada di tengah-tengah. Nah, di sini, teman-teman, satu melambangkan kegelapan dan satu lagi melambangkan pencerahan ataupun pilihan yang diberi. Di sini, teman-teman ya, dia mulai merasakan mungkin kamu ada opsi lain, tetapi dia masih lagi ya terikat dari segi perasaan, masih lagi ada koneksi dengan kamu dan merasakan kehilangan ya bahagian daripada jiwanya. Dia mulai merasakan detik ini kamu mungkin menghadirkan orang baru, kamu mungkin ada pilihan lain, dan dia merasakan bahagian daripada jiwanya sudah hilang. Seperti itu ya. Saya merasakan ya, orang ini masih terkoneksi dengan kamu, dengan kehadiran the devil dan the lovers, tetapi dia merasakan sudah ada perbezaan yang nyata ya daripada kamu. Kamu mungkin berkata tidak, kamu mungkin berkata ya. Seperti itu. Nah, di sini wujud kesedihan ya, kerana dia sangat ingin berkomunikasi dengan kamu. Jikalau saya lihatkan kepada kartu the lovers ini ya, alam semesta sentiasa ya menghadirkan dia di pikiran kamu. I don't know why ya. Jikalau kamu benar-benar ingin melupakan dia, alam semesta, universe, sentiasa mengingatkan kamu kepada dirinya. Kamu tahu kenapa? Kerana orang ini sering-seringan menghantar signal kepada kamu. Nah, di sini, teman-teman, agak sukar untuk dia melepaskan dirinya kerana dia masih begitu terikat dengan kamu. Di sini ada soul connection ataupun ada twin flames energy. Maka orang ini masih lagi ya begitu tertarik dengan kamu. Okey guys, kita akan lihatkan lagi ya. Mengapakah dia resah dan gelisah detik ini? Mengapakah dia resah dan gelisah memikirkan kamu detik ini? Mengapakah dia begitu resah dan gelisah memikirkan kamu detik ini? Apakah alasannya? Oh wow, teman-teman, the Empress. Dia merindukan kamu. Dia kehilangan sosok yang begitu berharga seperti kamu. Seseorang yang benar-benar menyayangi dirinya. Daripada kartu ini, teman-temannya, ada kalanya dia sering bertanya ya, berlandaskan perasaan resah dan gelisah ini ya. Dia bertanyakan kepada dirinya, mengapakah perkara ini berulang? Mengapakah setiap kali dia jatuh cinta, memilih seseorang ya, pasti seolah-olah ya pilihan itu tidak tepat. Pasti akan ada yang meninggalkan dirinya. Pasti akan ada yang tidak berpuas hati. Sebenarnya di sini dia ingin ya, dia ingin menjadi orang yang cukup important, orang yang penting dalam hidup kamu. Dia seperti standby untuk melakukan beberapa perkara ya, seperti membantu kamu, mengulurkan tangan jikalau kamu perlukan bantuan, tetapi dia merasakan dirinya tidak berguna. Dia merasakan kamu yang banyak merawat dia ketimbang dia yang memenuhi kebutuhan kamu. Di sini benar-benar teman-temannya masih ada perasaan yang cukup sayang ya kepada kamu. Dan dia merasakan detik ini ya benar-benar kehilangan kamu. Kehilangan seorang sosok yang begitu berharga, yang sukar ditemukan. Kamu berbeza daripada orang lain yang pernah dia kenali. Kerana kamu sering mendahulukan dirinya. Kamu tidak mementingkan diri sendiri. Kamu seperti seorang sosok ibu yang begitu menyayangi dia. Tanpa kamu, dia seolah-olah ya kehilangan segala-galanya. Orang ini gagal move on.
Saya tidak tahu ya apakah ini energi orang baru ataupun mantan kamu, orang lama. Yang pasti ada ketergantungan ya, energi ketergantungan daripada dia kepada kamu, energi kemelekatan, sukar untuk melepaskan. Orang ini gagal move on dan dia sering mengimajinasikan kamu bahawa kamu masih berada di posisi ini dan kamu tidak ke mana-mana. Sebenarnya jauh di dalam hatinya, teman-teman. Apakah yang membuatkan dia begitu resah dan gelisah? Begitu sukar ya untuk menghadirkan seseorang yang begitu sempurna, cantik, tampan, mempersonakan seperti kamu, kini hilang begitu sahaja. Unbelievable. Menurut si dia, ini sukar untuk dipercayai ya. Bukan mudah untuk mendapatkan ya sosok yang begitu tampan, yang begitu cantik, yang begitu perfect, sempurna seperti kamu. Dan kini you slip away ya. Kamu seperti dia merasakan kehilangan kamu. Dengan begitu mudah kamu pergi. Nah, ini yang menimbulkan keresahan di hatinya. Kerana orang ini masih sangat sayangkan kamu. Dia juga bukan saja masih sangat sayangkan kamu sebenarnya, teman-teman ya. Dia merasakan kamu ini ada nilainya. Kamu orang yang berkelas. Kamu orang yang benar-benar sempurna. Begitu berharga. Seseorang yang dia benar-benar proud of. Dia sangat bangga ya ketika dia dapat berkawan dengan kamu, ketika dia berjalan dengan kamu, seperti dapat menarik perhatian orang banyak. Dia sangat banggakan kamu di sini. Maka ketika dia merasakan dia kehilangan kamu, ini sangat menyedihkan dia. Seolah-olah dia kehilangan segala-galanya. Kehilangan kasih sayang dari seorang ibu, kasih sayang daripada sebuah keluarga. Sudah hilang segala sesuatu yang melengkapi si dia. Kita lihatkan lagi teman-teman ya, seperti apakah pula energi kamu ke dia detik ini? Apakah kamu mengalami perasaan yang sama ataupun cukup berbeza ya? Kita lihatkan. Page of Wands. Di sini kamu seperti mulai ya, memulakan sesuatu yang baru dalam hidup kamu. Kamu tidak lagi ya, mager, menguncikan pintu di rumah. Kamu mulai seperti meninggalkan zona nyaman kamu. Di sini saya melihat dengan jelas beberapa di antara kamu tidak lagi ya melakukan perkara-perkara yang lama. Kamu mulai bertindak. Kamu mulai bertindak sesuatu daripada zona nyaman kamu. Melakukan perkara yang baru. Menukar sebuah hobi kepada sesuatu yang menghasilkan uang. Contohnya, mungkin ya selama ini kamu sangat suka menyanyi contohnya. Kini kamu jadikan nyanyi itu sebuah profesi dengan menghadiri ya kelas-kelas vokal. Kamu melakukan sesuatu yang tidak pernah kamu lakukan. Salah satu daripadanya, memberanikan diri untuk berpaling daripada hubungan ini. Kamu lihat gambar ini ya. Ini pihak kamu teman-teman. Gambar ini memalingkan belakang ya daripada pihak si dia. Kamu mulai memberanikan diri, menyibukkan diri dengan pekerjaan, melakukan perkara yang baru. Di sini ya firasat yang dia miliki tentang kamu ya. Mungkin kamu ada pilihan lain seperti kartu The Lover Study, which is also quite true ya. Kamu mulai mixing with new groups of people, berkawan dengan orang banyak, orang baru, dan kamu mulai melakukan perkara-perkara yang tidak pernah kamu lakukan sebelum ini. Tetapi, walaupun sedemikian, mencuba perkara-perkara yang baru, jauh di dalam hati kamu sebenarnya, kamu sangat ingin mengabari dia. In fact, kamu sangat ingin mengabari si dia detik ini. Tetapi kamu seperti berbolak-balik is not the word ya. Seperti berbelah bagi. Should I do this or should I not do this? Seperti apakah kamu harus mengabari dia ataupun tidak? Kamu seperti, I don't know you guys ya, seperti mungkin ya sama ada kamu ingin berikan dia sebuah pelajaran atau kamu merasakan ini bukan waktu yang tepat untuk menghubungi dirinya. Banyak perkara yang ingin kamu lakukan untuk diri kamu, maka kamu seperti putting this person on hold. Biar dia menantikan dahulu. Nah, mungkin ya, hari berganti hari, minggu berganti minggu, tanpa kamu menyadari ketika kamu memalingkan belakang ya. The days go so fast guys ya. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, tanpa kamu sedari, kamu sudah begitu lama tidak mengabarinya. Maka ini yang menimbulkan ya resah dan gelisah di hatinya kerana sebelum ini kamu tidak pernah begini. Begitu lama tidak mengabari. Beberapa di antara kamu di sini mulai seperti inginkan your freedom. Kamu merasakan hubungan ini sangat membebankan kamu dan kamu tidak mendapatkan kebebasan.
Contoh lain ya, selama ini kamu terpaksa memberikan kenyamanan kepada dia. Apa yang dia inginkan, kamu lakukan saja. Oh, dia tidak makan ini, kamu tidak makan ini, tetapi kamu terpaksa memakan apa yang dia makan. Kamu tidak suka minuman ini, tetapi kamu akan minum apa yang dia minum. Something like that, you guys. Kamu seperti banyak giveaways, kamu seperti banyak give and take itu yang berlebihan. Sehingga di sini kamu tidak mahu lagi begitu. Kamu merasakan cukup lelah ya. Cukup lelah terlalu banyak memperjuangkan dia, terlalu banyak initiate ya, kamu yang sering-seringan ya, mulakan duluan ya, sebuah komunikasi, memberikan dia kenyamanan tersebut, sehingga kamu, you can't help it. Ada kalanya kamu merasakan seperti kamu dimanfaatkan, walaupun this is not true. Tetapi kamu tetap merasakan ya, seolah-olah kebaikan kamu ini dimanfaatkan. Nah, ketika kamu ingin bertindak detik ini untuk mengabari si dia, walaupun ya, ketika sekarang ini, ketika kamu mendengarkan readingan ini, tetapi kamu seperti, no, I don't think so. Saya tidak merasakan saya akan mengabarinya sekarang. Nah, teman-teman, intuisi saya tidak pernah salah. Nah, ini yang saya rasakan. Beberapa di antara kamu merasakan itu sekarang. Tetapi kamu cukup penasaran sebenarnya. Kerana kamu mempunyai hati yang baik. Kamu penasaran apakah kabar dia sekarang? Apakah dia baik-baik sahaja jikalau kamu tidak menghubungi? Atau apakah kamu benar-benar ya, harus menghubungi dirinya detik ini. Nah, seperti ada perasaan yang begitu ya. Saya tidak mengatakan ini hubungan yang tarik hulur ya, tetapi dari segi perasaan kamu is like that. Sekejap datang, sekejap pergi ya, sekejap ingin mengabari si dia, kemudiannya you change your mind. Kamu bertukar fikiran. Nah, seperti itu. Okay guys, kita lihatkan bottom of the deck-nya. Wow, teman-teman, sama ada kamu yang akan mengabari si dia ataupun tidak. Apa pun yang kamu rencanakan di sini. Saya tidak tahu ya, sebenarnya kamu sangat ingin mengabari si dia, tetapi saya menangkap energi yang menunda-nunda. Sengaja menunda-nunda. Sama ada kamu benar-benar sibuk ataupun kamu sudah tidak mahu lagi sakit hati. It's either A or B. Sama ada kamu menunda-nunda kerana kamu terlalu banyak pekerjaan, terlalu sibuk dengan kerja kamu, atau kamu merasakan, waduh, orang ini seperti membuang waktu kamu. Lebih baik kamu lakukan perkara yang terbaik. Begitu ya. Tetapi kamu cukup penasaran di sini. Sama ada kamu yang akan mengabari ataupun tidak, teman-teman. Dengan kehadiran ya, Eight of Wands ini, saya merasakan orang ini akan datang mencari kamu. Dengan cepat. Benar-benar ke tema ya. Dia yang mulai mencari-cari kamu. Walaupun dia tidak tahu ke manakah arah tujuan hubungan ini, bagaimanakah reaksi atau respon kamu nanti, doesn't matter. Dia tetap akan datang mencari. Seperti mengambil risiko itu untuk bertindak. Okay guys, kita akan lihatkan lagi ya. Mungkin saya akan gunakan kartu yang sama. Kita lihatkan di sini. Mengapakah sebenarnya kamu menjauh dari dirinya? Mengapakah kamu bertindak untuk menunda-nunda, tidak mahu mengabari dirinya? Kerana saya menarik dari tadi ya, sebenarnya kamu cukup penasaran. Kamu cukup ingin kepoin dia, tetapi kamu sengaja menunda-nunda, tidak mahu mengabarinya. I don't know why. Maka kita akan mencari tahu ya, mengapakah kamu bertindak untuk menjauh? Mengapakah kamu bertindak untuk menjauh dari dirinya, sehingga menyebabkan dia mencari-cari kamu? Apakah alasan-alasan kamu di sini? Apakah alasan-alasan kamu di sini yang bertindak untuk menjauh? Wow. Kartu ini flip ya. Okey, ini kartu The Star. Di sini teman-teman ya, saya merasakan seperti rasa simpati kamu kepada orang ini ya sudah mencapai tahap. Dan kini kamu mulai mengejar ya apa yang ingin kamu lakukan. Selama ini kamu banyak menunda segala pekerjaan kamu, kemahuan, sesuatu yang ingin kamu lakukan ya. Kamu menunda-nunda segala sesuatu itu demi kebaikan dia. Tetapi kini teman-teman ya, setelah kamu healing, mungkin ada sesuatu yang terjadi di hubungan kalian ya. Setelah kamu healing, kamu mendapatkan seperti nafas baru. Kamu merasakan kamu tidak boleh berlembut hati. Kerana selama ini ya, berlandaskan belas asih kamu mengasihani dia. Kini kamu tidak mahu lagi dimanfaatkan. Kamu tidak mahu lagi bersikap bersimpati, nurturing. Kamu tidak mahu lagi bersikap seperti itu. Kamu mulai memfokuskan ya kepada arah tujuan yang baru. Mungkin ya, mengejar kejayaan kamu, memulakan sesuatu yang cukup baru, keluar daripada zona nyaman kamu. Di sini teman-teman ya, saya juga menangkap energi seperti kamu mulai menjauh kerana kamu merasakan bintang ini sukar digapai.
hubungan yang tidak memungkinkan. Bintang itu terlalu tinggi di langit dan sukar untuk digapai. Kerana di sini teman-teman ya, ini melibatkan kedudukan, ini melibatkan reputasi, ini melibatkan image seseorang, sama ada dari pihak kamu, dari pihak dia atau kedua-duanya. Saya tidak tahu teman-teman ya, jikalau berlandaskan kartu, lebih mengindikasikannya beberapa daripada si dia di sini orang yang cukup mapan, orang yang cukup berkedudukan. Tetapi kartu pertama yang saya buka tadi ada beberapa yang mengindikasikan sedang mengalami kerumitan dari segi keuangan. Sama ada orang ini bangkrut, I don't know you guys, ataupun ada sebuah kerugian yang besar, ataupun dia memang menarik dua energi yang berbeza. Sama ada dia cukup mapan ataupun dia seorang yang masih lagi berusaha. Tetapi yang pasti, reputasi ini lebih ke arah orang ini. Saya tidak tahu ya, dia mungkin orang yang agak terkenal, orang yang berkedudukan, yang dikenali oleh orang banyak. Maka kamu mungkin menjauhkan diri kamu ya, kerana kamu merasakan bintang ini sukar untuk digapai. Hubungan kalian mungkin tidak akan ke mana-mana kerana kedudukan yang berbeza. Dia mungkin orang yang benar-benar famous begitu ya, atau di sini kamu yang benar-benar terkenal, kamu orang yang cukup famous, mempunyai a different background, latar belakang yang berbeza, kedudukan yang berbeza, sesuatu yang ada kaitan dengan nama baik keluarga dan image. Nah, di sini mengapakah kamu menjauh kerana kamu sudah kelelahan? Kamu tidak mahu lagi berterusan mengharapkan dia kerana kamu merasakan segala harapan yang maaf teman-teman, I'm so tired guys. Kamu merasakan segala harapan yang dia berikan kepada kamu itu adalah harapan yang palsu, membuatkan kamu memikir macam-macam, tetapi ujung-ujungnya tidak ke mana-mana. Kamu tidak mahu berterusan mempunyai pemikiran yang seperti ini, walaupun kamu sedar sebenarnya kamu sangat terikat. Kamu juga mempunyai energy devil ini, sukar untuk melepaskan, but at least you are trying. Kamu cuba healing dan kamu cuba membebaskan diri melalui petunjuk dan bimbingan yang Tuhan berikan, melalui doa-doa kamu. Sehinggalah detik ini ya, kamu masih cuba menjauh, tetapi dari segi pikiran dan minda kamu masih memikirkan dia. Kamu juga bingung teman-teman, mengapakah begitu sukar ya untuk melepaskan diri daripada hubungan yang seperti ini, kerana sudah banyak harapan yang dia berikan. Beberapa di antara kamu di sini sudah menjalankan hubungan ini agak lama, maka kamu seolah-olah sudah terikat dengan si dia. Nah, di sini teman-temannya, ketika kamu seperti merasakan gagal move on ya, kamu tetap bertahan, ini hanya membuatkan kamu semakin pusing. Kedua-dua kartu ini mengindikasikannya betapa sukarnya untuk kamu menjauhkan diri. Sebenarnya kamu cuba bertahan, kamu juga gagal move on. Tetapi kerana keegoan kamu di sini ya, kamu mengeraskan hati kamu untuk cuba beredar pergi. Kamu tahu kenapa kamu menjauh dari si dia? Orang ini mempunyai pemikiran yang cukup rumit, benar-benar membikin kamu pusing. Ada kalanya teman-temannya, tanpa angin, tanpa hujan, ketika moodnya mungkin tidak baik, dia akan membatasi diri. Mungkin juga berminggu-minggu, berbulan-bulan tidak mengabari kamu dan juga tidak berkomunikasi. Ketika kamu berkomunikasi, dia mungkin akan menjawab, kadang-kala tidak menjawab, kadang-kala hilang entah ke mana. Nah, ini membuatkan kamu benar-benar pusing di sini. Kamu tidak mahu berterusan ya dilayani seperti ini. Kamu merasakan ini cukup melelahkan kamu. And now you're getting smart, and kamu merasakan I better do something new. Kamu ingin melakukan sesuatu yang baru. Tetapi di sini ya, kamu memang sangat ingin mengabari dia walaupun hari ini ketika mendengarkan readingan ini. Tetapi kamu seperti, I don't know, saya menangkap energi kamu yang menunda-nunda. Mungkin kamu sangat sibuk ataupun kamu merasakan ini bukan waktu yang tepat ya untuk menghubungi si dia. Di sini teman-teman ya, kamu mulai merasakan insecurity. Di hubungan dengan si dia ini ya, membuatkan kamu merasakan terlalu bergantung dari segi emosi, perasaan, pemikiran, dan kamu merasakan ya banyak menghabiskan uang dengan si dia. Maka kamu mulai bertindak bijak dan menjauhkan diri. Saya tidak tahu teman-teman ya, mungkin ada sesuatu yang berlaku di kehidupan baru ini ya, yang memerlukan modal. Maka kamu bertindak untuk tidak sebarangan ya, menggunakan uang-uang kamu berterusan membantu si dia. Lebih baik
memulakan sebuah perniagaan, melakukan perkara yang baru ya untuk diri kamu. Maka kamu tidak mahu lagi menghabiskan waktu kamu dengan si dia, apatah lagi uang-uang kamu. Maka kamu cuba menjauhkan diri. Kamu merasakan terlalu banyak uang yang sudah dibelanjakan ya ke atas dirinya. Tetapi apa yang dia berikan kepada kamu ini hanyalah sebatas teman tetapi mesra. Ada kala datang, ada kala pergi, ada kala entah hilang ke mana. Nah di sini teman-teman ya, orang ini memberikan kamu perasaan yang very insecure. Tidak ada kepastian. Segala inisiatif itu bermula dari pihak kamu. Dia tidak melakukan apa-apa. Dia santai sahaja. Ketika kamu mungkin ya merencanakan sesuatu, dia seperti ikut serta. Tetapi dia tidak melakukan yang lebih untuk kamu. Nah ini membuatkan kamu benar-benar lelah ya untuk berterusan bertahan seperti ini. Di sini wujud sebuah kesedaran, pemikiran yang baru sebenarnya ya. Aduh, gambar ini juga mungkin perlu di cover ya. Sebentar teman-teman ya. Okay guys, di sini ya, ketika kamu mulai menimbang-nimbang, memikir-mikir ya, banyak yang kamu pikirkan. Kamu tahu kenapa? Kerana sudah banyak kesempatan yang kamu berikan kepada si dia. Banyak, terlalu banyak kesempatan, too many chances kamu berikan kepada dia, tetapi dia tidak berubah. Dia tidak berubah. Kamu di sini tidak pelik, tetapi dia di sana agak pelik. Berhati-hati dengan kondisi keuangannya. Ketika kamu menimbang-nimbang, memikir-mikir ya, ini bukan jalan keluar yang terbaik untuk kalian. Dan banyak kesempatan yang kamu berikan kepada dia, tetapi orang ini tidak berubah. Dia tetap seperti ini. Dia ingin mengontrol kamu, tetapi tidak banyak yang dia berikan. Kamu mulai mendapatkan kesedaran ya. Setelah banyak memberikan dia kesempatan, kamu mendapatkan kesedaran, maka kamu mengambil keputusan untuk pergi daripada koneksi ini. Kamu seperti mendapatkan panggilan hati ya dari semesta untuk bertindak melakukan sesuatu yang baru. Maka di sini teman-teman kamu lakukan perubahan ini. Mendengarkan kata hati kamu, bertindak untuk bersendirian mungkin ya, kerana beberapa di antara kamu di sini ya mungkin belum mendapatkan pasangan yang baru, tetapi kamu lebih seperti, saya lebih melihatkan energi kamu yang memfokuskan ke arah pekerjaan, memperbaiki kondisi keuangan kamu, mewujudkan sebuah career ya daripada hobi kamu seperti itu. Tapi kamu sebenarnya cukup penasaran dengan dia. Cukup penasaran kerana kalian di sini ada koneksi past life ya guys. Ada koneksi past life di antara kamu dan dia. Sebenarnya di awal hubungan ini ya, kamu cukup takut untuk kehilangan orang ini. Tetapi semakin ke sini ya, kamu semakin berani. Kita lihat lagi ya, maka kamu mulai menjauh. Kamu tidak sanggup lagi untuk bertahan ya dengan koneksi yang seperti ini. Wow, kamu tahu teman-teman, hubungan ini banyak menguras tenaga kamu. Tidak dapat tidur malam, sehingga mengalami mimpi-mimpi yang cukup buruk, membuatkan kamu very insecure. Yang lebih buruk lagi ya, beberapa di antara kamu di sini mulai mendapatkan gambaran yang bermacam-macam. Apakah dia ini berselingkuh di belakang kamu? Apakah dia benar-benar memiliki lebih daripada satu orang pasangan? Apakah skop ya perkenalannya begitu banyak ya, social networkingnya begitu luas? Dia mungkin online dating dengan orang lain. Banyak yang kamu fikirkan di sini. Kamu merasakan dia tidak semudah yang dilihat. Orang ini tidak sesimpel yang dilihat. Kamu merasakan ada sisi yang cukup misterius tentang dirinya. Orang ini seperti ada kecanduan-kecanduan yang tertentu. Nah, ketika kamu dapat merasakan ini di intuisi kamu, kamu tidak dapat tidur malam. Kamu merasakan ya, walaupun dia melayan kamu dengan baik, dia juga mungkin sedang sibuk ya, online dating dengan orang lain. Dengan cewek-cewek lain, cowok-cowok lain, melihatkan kepada gambar-gambar yang tidak senonoh. Walaupun apa yang dia tampilkan kepada kamu ini seperti orang yang baik, seperti itu ya, maka kamu berfikir yang macam-macam setiap malam. Jikalau berterusan seperti ini, kamu akan jadi gila. Maka kamu bertindak untuk pergi. Kamu tidak mahu berterusan ya, going through this, kehidupan ataupun lifestyle yang tidak sihat. Mengalami mimpi-mimpi buruk sehingga terjaga di waktu malam ya, dibangunkan di waktu malam, memikirkan si dia. Kamu ingin perubahan. Dan cara terbaik teman-teman adalah dengan menjauhkan diri kamu dengan dirinya. Dan ini sepertinya berkesan. Dia mulai begitu kecewa ya. Kita lihatkan bottom of the deck.
Benar teman-temannya, detik ini dia sangat kesepian, kehilangan kamu. Kerana kamu mulai benar-benar nekat, benar-benar berusaha menguatkan hati kamu untuk pergi meninggalkan koneksi ini. Kamu masih memantau dia sebenarnya. Kamu masih memantau dia, tetapi tidak seperti dulu. Memang perubahannya agak ketara walaupun detik ini, sewaktu kamu mendengarkan pembacaan ini memang tergerak di hati kamu untuk mengabari dia. Tetapi seperti saya katakan tadi berulang kali kamu menunda-nunda. Should I? Or maybe not. Seperti itu kamu tidak pasti sama ada kamu akan menelpon ataupun texting, chattingan or just leave it like that. Kamu tidak pasti apa yang perlu kamu lakukan di sini. Kita akan lihatkan lagi teman-teman Mengapakah pula dia mulai resah dan gelisah dan mulai mencari-cari kamu? Jikalau ini hubungan jarak jauh seperti long distance relationship, kamu pasti akan bertanya, Kak, tak mungkin dia akan cari saya, Kak. Dia jauh, dia orang luar negara. Di sini teman-teman, sekarang ini kita berada di dunia yang sangat-sangat moden. Tidak impossible untuk seseorang itu mencari-cari kamu Dia mungkin mulai resah dan gelisah dan mencari-cari kamu di social media, memantau-mantau kamu di sosmed, mencari-cari kamu melalui rakan-rakan kamu, rakan-rakan si dia, memasang spy-spy-nya seperti itu. Di mana ada kemahuan teman-teman, pasti ada jalannya. Jikalau orang ini benar-benar memfokuskan kamu, pasti ada cara untuk mencari kamu. Jikalau kita menginginkan sesuatu itu, teman-teman seribu daya. Jikalau kita tidak menginginkan sesuatu itu, banyak alasannya. Maka kita lihatkan di sini Mengapakah pula dia mulai resah dan gelisah detik ini dan mulai mencari-cari kamu lagi? Selain daripada kamu yang mulai bertindak untuk tidak bertahan di koneksi ini dan mulai menerima sebuah seperti kebangkitan yang baru kamu ingin memulakan sesuatu yang baru dalam hidup kamu, apakah lagi yang menyebabkan si dia ini mulai resah dan gelisah dan mencari-cari kamu? Hope. I haven't give up on us yet. Teman-teman, salah satu sebab mengapakah dia masih lagi mencari-cari kamu, kerana dia belum berputus asa terhadap koneksi hubungan kalian. Saya tidak tahu teman-teman, apakah mungkin dia diputuskan sepihak, kamu diam-diaman, tidak mengabari dia, ingin berikan dia pelajaran, ataupun kalian seperti mengurangi komunikasi itu, ataupun mengurangi pertemuan. Tetapi orang ini sebenarnya walaupun dia benar-benar mengharapkan perkara yang sama. Jikalau kamu pergi, dia perlu belajar untuk melepaskan. Tetapi apa yang terjadi seiring berjalannya waktu, dia masih mengharapkan kamu. Kamu tahu, this is so amazing how I open this card. Kamu mungkin boleh zoomkan teman-teman Di atas kartu hope ini, terlihat ada kartu star di atas ini This is a star card, this is a hope card. Double confirmation. Seseorang yang benar-benar mengharapkan kamu kerana dia tidak ada orang lain. Kerana dia tahu hanya kamu yang boleh diharapkan, hanya kamu yang boleh diandalkan, tidak ada orang lain lagi. Maka dia sukar untuk membebaskan fikirannya, dia sukar untuk membebaskan dirinya daripada kamu. Walaupun dia mungkin memiliki kecanduan seperti dating online, kecanduan gaming, keluar dengan rakan-rakannya, bertindak seperti seseorang yang tidak matang, tidak bersedia ke arah komitmen, tetapi jauh di dalam hatinya dia perlukan kamu. Di sini teman-temannya terlihat dengan jelas atas kartu ini. I haven't give up on us yet. Dia masih lagi belum menyerah, belum berputus asa di hubungan kalian. Shadow side, you made me realize my flaw. Ketika kamu mendiamkan dia, sama ada kamu ingin berikan dia pelajaran ataupun tidak mengabari, sengaja menjaga jarak, apapun itu yang kamu lakukan, dia disedarkan. Dia disedarkan akan banyak perkara. Kamu banyak seperti memberikan dia petunjuk dan dia banyak disedarkannya dengan kehadiran kamu dalam hidupnya. Dia mulai menyedari di manakah salah dan silap si dia sehingga Five of Cups ini berulang. Dia mulai mendapatkan jawapan. Mengapakah selama dia menjalankan hubungan, ada sahaja yang datang dan kemudiannya pergi meninggalkan dirinya. Dan dia mulai menyedari segala-gala ini berlaku di atas perilakunya sendiri. Orang yang paling sayangkan dia sekalipun seperti kamu, akhirnya pergi juga.
Nah, ini menyedarkan dia. Bayang-bayang, shadow side. Sesuatu yang dia bayang-bayangi ya, menunjukkan di manakah salah silapnya. Dia membuat perbandingan di antara kamu dengan orang lain. Selama ini tidak ada orang yang boleh tahan dengan dia. Tidak ada orang yang boleh begitu sabar dengan dirinya. Begitu benar-benar give and take dengan dirinya ketimbang kamu. Nah, yang paling baik kamu. Yang paling baik kamu sekalipun yang akhirnya turut pergi. Maka ini membuatkan dia tersedar. Pasti ada sesuatu yang tidak tepat di dirinya. Nah, kini dia mulai mempelajari dan menyedari ini semua berlaku di atas perilakunya sendiri. Maka dia mencari-cari kamu ya, kerana dia tidak bersedia untuk berputus asa di hubungan kalian dan dia tidak sanggup kehilangan kamu. New chapter. I'm trying to move on. Di sini teman-teman ya, saya merasakan dua energi di sini. Dia memang pernah cuba move on, seperti saya sebutkan tadi ya. Dia juga ingin membuka lembaran baru, tetapi entah mengapa ya, dengan kehadiran shadow side, it makes a lot of sense ya. Seseorang yang ingin move on, tetapi dibayang-bayangi oleh kamu. What do you think you guys? Ketika dia ingin move on, memulakan chapter yang baru, dia membawa kamu bersama-sama dengan dirinya. Kamu seolah-olah menghantui si dia. Walaupun dia mungkin ya mulai keluar dengan cewek-cewek lain, dengan cowok-cowok lain, yang dibayang-bayangi adalah kamu. Bayang-bayang kamu seolah-olah mengikuti dia. Walaupun dia ingin membuka lembaran yang baru. Di akhirnya, dia menyedari untuk membuka lembaran baru adalah dengan cara dia memperbaiki dirinya. Terlihat dengan jelas judgment card ini ya. Dia perlu memperbaiki dirinya agar dia bisa ya membuka lembaran baru dengan kamu, dengan versi terbaiknya si dia. Maka orang ini mencari-cari kamu lagi dengan harapan wujudnya sebuah kesempatan. Kesempatan yang saya rasa tidak mungkin akan diberikan. Kamu tidak mahu lagi memikirkannya, memberikan dia another chance, kerana kamu sudah berkali-kali memberikan kesempatan itu kepada dirinya. Dishonesty. Teman-teman, dia menyedari ya, dia bertindak tidak jujur dengan kamu. By lying, I rip us apart. Saya tidak tahu teman-teman, ketika kamu mencintai dirinya, dia juga mungkin ya, pada waktu yang sama ya, menghadirkan orang lain, atau mungkin ada orang dari masa lalunya yang belum selesai. Ketika dia menjalankan dengan kamu, dia juga mungkin menjalankan dengan orang masa lalunya. Nah, ini seperti yang saya sering sebutkan ya, yang dikejar itu tidak dapat, yang dikendong itu keciciran. Kedua-duanya tidak dapat. Dishonesty. Dia menyedari ya, ini karma yang perlu dia jalankan sendiri. Kerana dia tidak bersikap jujur dengan kamu, akhirnya kamu pergi. Dia menjalankan dengan kamu, dia juga menjalankan dengan orang lain, mungkin juga menghadirkan orang ketiga, keempat, kelima, tidak bersikap jujur. Dia mungkin ya, yang lebih parah lagi, tidak bersikap jujur dengan dirinya sendiri. Di sini teman-teman, ada beberapa energi sebenarnya. Sama ada dia melibatkan orang lain, orang masa lalu yang tidak selesai, ataupun simply ya, dari awal lagi dia menutupi perasaannya dari kamu. Dia berbohong bahawa dia tidak cintakan kamu, dia tidak membalas cinta kamu, atas alasan-alasan yang tertentu. Saya tidak tahu, sama ada mungkin hubungan kalian ini bersegi-segi ya, membuatkan dia terpaksa menutupi perasaan ini. Dan seiring berjalannya waktu, dia mulai menyedari ya, dengan tidak bersikap jujur akan perasaannya kepada kamu, maka kamu tidak pernah akan tahu apa yang dia rasakan sebenarnya di dalam hatinya. Maka kamu lelah, kamu bertindak pergi. Apakah gunanya jikalau cinta ini bertepuk sebelah tangan menurut kamu? Maka kamu memulakan sesuatu yang baru. Dia merasakan ini is a big mistake bagi dirinya. Ketika dia gagal untuk bersikap jujur dengan dirinya, dia kehilangan kamu. Ketika dia menyedari semua ini terjadi atas perilakunya sendiri, ini memberikan dia alasan yang cukup kuat untuk kembali mencari kamu. Soul tie guys, I always feel connected to you. Nah, lihat sendiri ya. Di sini ada soul connection di antara kalian. Ada soul tie yang sering mengkoneksikan kamu dan dia. Walaupun kalian berpisah, tidak berkomunikasi, mendiamkan satu sama lainnya, ada sisi perjuangan dari hatinya untuk kamu. Kalian sentiasa terkoneksi. Mungkin ya melalui koneksi batin, telepati dan sebagainya. Sehingga beberapa di antara kamu di sini, kamu lihat kartu di atas ini ya, tidak dapat tidur malam.
Dan di atas kartu Soltai ini memang ada panggilan hati di antara kalian. Trumpet being blown, ya. Trumpet ini seolah-olah berbunyi, ya, untuk memberikan kamu peringatan dan untuk memberikan dia peringatan pada waktu yang sama. It's like a love call yang memanggil hati satu sama lainnya sehingga kamu tidak dapat tidur di waktu malam. Third party, benar teman-teman, ya. Di sini mungkin ada penglibatan orang ketiga, third party interference, ya. Gangguan daripada pihak lain yang mungkin, ya, membuatkan dia menghindar, ya, dari kamu. Tetapi ketika dia merasakan, ya, kerana ada yang selingkuh di sini, maka ada seorang lagi yang pergi meninggalkan, kini dia merasakan ini adalah sebuah kesilapan. Sepatutnya dia bersikap jujur dengan dirinya, tidak menghadirkan orang lain, dan kini setelah kehilangan kamu baru mencari-cari. Kamu tahu mengapa dia resah dan gelisah? Kerana dari awal lagi, ya, saya menangkap energi kamu yang begitu nekat untuk tidak lagi memberikan sebarang kesempatan kepada dirinya. Kini dia cukup kesepian, teman-teman, ya. Nah, di sini gosip. Ada ramai di antara kawan-kawan kalian, ya, kawan-kawan kamu, kawan-kawan dia yang menyadari yang sebelum ini mungkin observasi kalian begitu rapat, ya. Kini menyadari ada gap, ada jurang pemisah di antara kalian. Nah, kawan-kawan kamu, kawan-kawan dia mulai bergosip. Mengapa, ya, kamu dengan dia sudah tidak rapat seperti dulu? Sudah mulai jutek, tidak seperti dulu, seperti menghindar. Ketika ditanyakan, dia juga turut memberitahu kawan-kawannya tidak ada berita tentang kamu. Maka kawan-kawan dia mulai bergosip. Ini jikalau kamu mengenali kawan-kawannya, kawan-kawannya mengenali lingkungan kawan-kawan kamu, seperti itu. Ada gossip going on yang dapat merasakan, orang sekitar dapat merasakan jurang di antara kamu berdua. Sudah tidak semesra dulu. Teman-teman, zodiak terkuat yang terlihat di sini, ya, sepertinya adalah Taurus. Mendominasi, ya, hubungan mendominasi bacaan ini dan juga Capricorn. Maka Earth element, ya, elemen tanah cukup kuat, ya. Capricorn, Taurus, Virgo. Capricorn, Taurus mendominasi. Kita juga ada Gemini, Libra, Aquarius. Lebih ke arah Gemini dan Aquarius. Aries, Leo, Sagittarius. Lebih ke arah Aries dan Sagittarius. Pisces, Cancer, Scorpio. Lebih ke arah Scorpio. Begitu, teman-teman, ya. Kita akan lihatkan lagi. Berlandaskan resah dan gelisah ini, teman-teman. Walaupun dia menyadari mungkin dia tidak akan mendapatkan sebarang kesempatan dari kamu. Apakah mungkin akan ada pintu yang terbuka untuk dia memperbaiki semua ini? Apakah mungkin dia akan datang mencari kamu, mengungkapkan kebenarannya dengan membuatkan confession, ya, bahawa dia sangat mencintai kamu? I don't know, kita lihatkan, ya. Apakah yang akan terjadi ke depannya nanti di hubungan ini? Apakah dia akan bertindak melakukan sesuatu di hubungan kalian ini? Kerana kamu di sini menunda-nunda untuk mengabari si dia, sehingga membuatkan dia mencari-cari kamu, ya. Energi seseorang yang berdefine masculine. Saya menangkap daripada energi ini, teman-teman, ya, orang ini tidak akan berpaling dengan begitu mudah. Dia tidak akan menyerah dengan begitu mudah. Dia sangat berkeras hati untuk datang melakukan sesuatu. Dia akan datang cuba, walaupun caranya agak berbeza. Mungkin ini sedikit kesukaran bagi dirinya, ya, membebankan situasi. Tetapi dia akan cuba meyakinkan kamu lagi, supaya kamu tidak kehilangan, ya, kepercayaan, keyakinan terhadap dia dan cinta ini. Sebenarnya hubungan ini memang berat dijalankan. Kamu sebenarnya agak sedar, ya, apa yang sedang dijalankan detik ini. Tetapi dia akan datang lagi mencari kamu dan cuba meyakinkan kamu akan hubungan ini. Saya tidak tahu, teman-teman, ya, mungkin juga ada faktor agama di sini, ya. Kalian mencintai satu sama lainnya, tetapi memiliki perbezaan agama yang cukup ketara. Maybe one is a Christian, another is a Islam, ya, begitu, ya. Benar, teman-temannya, sudah ada devil dan kini ada ular. Perjalanan yang cukup rumit, ya. Perhubungan kalian ini merupakan perjalanan yang cukup rumit. Dan orang ini, teman-temannya, ini terlihat dengan jelas, ya. Ada penglibatan orang lain. Sama ada kamu yang berada di pihak ketiga ataupun dia merupakan orang ketiga kamu. Yang pasti dengan hadirnya ular ini, sama ada kamu yang bersiul ular atau dia yang bersiul ular, ini sukar untuk dilepaskan. Dia akan menggunakan pelbagai taktik, pelbagai cara untuk meyakinkan kamu lagi walaupun hubungan ini agak berat untuk dijalankan. Orang ini hanya memfokuskan kepada satu, iaitu kejayaan, sebuah harapan.
Tidak kiralah bagaimana caranya, dia hanya memfokuskan ke arah kejayaan. Kamu tahu detik ini teman-teman ya, kalian ini seperti terbebas daripada hubungan ini. Tetapi entah mengapa ya, energi yang sukar melepaskan satu sama lainnya. Dan dia ingin mendapatkannya, sebenarnya dia juga ingin bebas. Tetapi semakin ingin bebas, semakin ke sini energinya sukar untuk dilepaskan. Saya tidak tahu teman-teman ya, salah satu daripada kamu ke depannya nanti tetap ingin bebas. Tidak mahu terikat lagi dengan hubungan ini. Tetapi divine masculine ini akan cuba meyakinkan kamu, akan seperti ingin mendapatkan kembali ya kepercayaan kamu terhadap dirinya. Three of Pentacles. Dia akan cuba mencari solusi dan meyakinkan kamu lagi. The Cross. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya, kerana sangat menginginkan kesempatan untuk mencari-cari kamu lagi ya. Apakah yang ingin dia ungkapkan ke kamu detik ini? Apakah yang ingin dia ungkapkan ke kamu detik ini melalui pembacaan hari ini? Seseorang yang resah dan gelisah mencari-cari kamu. Energi yang sukar dilepaskan. I am lonely without you. Ini sangat sinkron dengan kartu King of Pentacles tadi ya. Dia benar-benar kesepian tanpa kamu. Dia merasakan dia benar-benar ya ditinggalkan, sudah terlihat ya daripada Five of Pentacles tadi. I think about you all the time. Tanpa kamu sedari teman-teman ya, orang ini memikirkan kamu sepanjang hari, sepanjang waktu, siang dan malam. Walaupun dalam waktu kesibukan bekerja, dia tetap akan memikirkan kamu. You touch me deeply. Banyak perkara yang kamu lakukan untuknya, yang benar-benar menyentuh jiwanya. Orang ini tahu diri. Seseorang yang tahu mengingati ya, menghargai jasa baik kamu. Dia bukan orang yang ambil dan ambil sahaja, tetapi dia sangat menghargai. Dia tahu ya, sebanyak mana pengorbanan kamu, apa yang kamu berikan, semua itu walaupun sekecil ataupun sebesar apa ya, dia tetap menghargai. Maka dia sangat tersentuh dengan kebaikan kamu di sini. You always have a place in my heart. Walaupun detik ini ya, kalian berjarak, tidak berkomunikasi, ataupun kamu sedang memberikan dia pelajaran dengan mendiamkan dia, dia tetap meyakinkan kamu dengan memberitahu kamu ya, tidak kiralah apapun yang terjadi, terlepas daripada kondisi hubungan kalian, di dalam hatinya tetap ada tempat yang begitu special untuk kamu. Masih ada ruang di hatinya untuk kamu ya. I'm so attracted to you. Apapun yang terjadi ya, dia masih begitu tertarik dengan kamu. Ketampanan kamu, kecantikan kamu, lirikan mata kamu, bentuk bibir kamu dan sebagainya. Orang ini sangat suka menatap wajah kamu. You make me smile. Ketika dia membayangkan wajah kamu ya, dia akan senyum-senyum sendiri teman-teman. Maka dia menyesal ya mengapa dia tidak bersikap jujur dengan kamu. Okay guys, bottom of the deck, my heart is always longing for you. Dalam hatinya teman-teman ya, bukan sahaja masih ada ruang untuk kamu, tetapi dia seperti sering ya memikirkan kamu sepanjang waktu. Dan dia juga seperti hatinya ini ya, bukan dia saja memikirkan kamu, tetapi hatinya juga seperti ingin bersama-sama dengan kamu. My heart is always with you. Seperti kamu berjaya mengunci hatinya untuk kamu, seperti itu ya. Baik teman-teman, seseorang yang ingin mencari-cari kamu lagi adalah energi yang sukar dilepaskan. Seseorang yang mungkin ya pernah di-reject oleh kamu, atau orang yang pernah reject kamu, seperti itu. Tetapi saya menangkap energi keyakinan yang berbeda ya. Mungkin ada agama yang berbeda di sini, dan ini menyulitkan perhubungan kalian. Tetapi ketertarikan di antara kalian ini begitu kuat. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini yang bertemakan dia yang mulai mencari-cari kamu. Teman-teman tetap bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.